Kenapa ada tukang ojek duduk diam kehujanan? Padahal gak ada penumpang. Ya Allah, jangan biarkan anakku makan mie instan lagi malam ini. Bisiknya, udah sejam duduk. Satu penumpang pun gak ada. Motornya tua, perutnya lebih tua lagi. Tiba-tiba, ada ibu-ibu bawa anak kehujanan. Dia langsung berdiri. Bu, saya antar gratis. Ibu itu nangis. Mas, saya barusan doa juga. Besoknya, suaminya datang. Bos ojek online. Bapak itu, jadi mitra pertama tanpa daftar.